Chasalo 11 Maharanipur Telemura Haladia VC3 nong ward Asaram Para amchaio kaisa joining program khlaijakha. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi six family ni 20 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra ki jai. Maharaja ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Asalni pandao manjakha TWA bodolni GS eba spokesperson Gita Debbarma, 29 Krishnapur Block achukphang Mohendra Debbarma, Haladia VC chairman Bodrai Debbarma no khobwi kubun adongrok. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi six family ni 20 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Basically tini Holodia VC ward number 3, 3 number ward ni wngwi Asaram Para. O jaga soi family ni 20 voter Tipra Mothani family o haphaikha. O para belai kheno uanama singcha, belai hachal ma khlai chwng phaiwi o para o sok paikha. Para habwi naimani o jaga mane unnoti ni kunu chinno minus 1% phano kwrwi hai se o jaga. Lama odek modek o chwng gari kabui ma phaikha, oro phaiwi twi bari phaina nango. O jaga income khlainani moto kuno source kwrwi. Borok bolongni mwkhitwng thaikitwng phalnai, phalwi chanai moto kuno source kwrwi. Twini kuno subebostha kwrwi. Current ni kuno subebostha kwrwi. O jaga dirgo din eto bosor Tripura no rule khlai thangnai sorkar rok. Borok no ang belai kheno uanakha, tamo khlaikha borok hai o para. Ang phaiwi kok swngkha norok bwswk bosor wngkha o jaga hwnkhe prai 70-75 bosor romwi o jagani jonogon o jaga tongo. Aswk bosor je aswk khe borok deprive wngwi tongmani, obo belai kheno uanama singcha. Through on camera o ang sana muchungo, borokno kisa care khaina nangthung. O jagani bororok na school tong, na bazar tong, na lama tong, othocho o jaga prai 75 to 80 family o jaga tongo hai se o jaga o. O tamo Asaram Para. Hingke chini Maharaja ni chaitokmung bai, Maharaja ni dagimung bai chwng tini oro sok pailaikha. Chwng borokni problems no bahai khe yak kagwi man, obo chwng chaitok lainai, upor moholo salainai. Hingke jototuk mansak chwng heart and soul try khainai borokni problem no overcome khlainani bagwi. Teliamura ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang.